ah kum 42 nak Chin Miphun Ni a nai cang. Ramchung ramleng in Thantlang Chin Miphun Ni hmanh ah tlun a duhmi hna nih tluninn kong ah na lungre thei hlah. Lai Lau Korea buk ah thadam tein i ṭhum khawh a si. Laimi La Korea buk naa ṭhum ahcun tikit talum takholnak a um i breakfast free, wifi free le cathiang free na hman khawh. Hika hi coffee bar an tuahnak ding a si. Ka zong kha hi hnu ahcun restaurant zong kha mu ai tel la le breakfast zong hika ei kho nga cun a dang khawl dang pawl zong kha chuncaw te hna zong kha hika khan rak ei kho nga. Zan zong ah khan coffee bar te ko la le zan zong ah khan kha zopa in khan coffee te na din pa khong ah na i zingka na i pasri in kan thok ko la le zan na i pahra tiang cu kan on ko la. A khan pe zeizah dah um? Khan kha dihlak in atu kan scan room room cu khan hlei khat um. Khan hlei khat um le khuariahnak khan hlei khat um. A dihlak khan hlei nih um le pakhat cu store room si. Cun double room kha pali um, twin room kha panga um, triple room kha pahnih, a dihlak ahcun khan hlei khat um. Ka hi minung pa zeizah? Hika cu pahnih ihnak si. Pahnih ihnak. Double room si le hika Zan cu khat ah zeizah? Zan khat ka khan hi cu 30 an si. 30. Sun. Amah khan lawng ma um a dang? A dang lawng um ko. Sinain hi hi cu a ṭha cang ngai khan kan chiahmi khan si hi cu pahnih ihnak ahcun maw. Ka le zong kha inn chung khan ta kha an pe chih. Ka le khin je chu khan te. Ka zong kha pahnih riahnak si ve ko le. Pahnih riahnak ṭhiamṭhiam. Hi cu 25 man khan si. Hi cu tlawmpal te a khan a bi lio. Si. Ai le chu khan te. Si. Ka le kha. A chung man zoh kho la ma? Ka cu yi chu khan in lai si ko. Haurat te na saphiat te na kha kan chiah piak. Hi ka cu twin room si le hi zong pahnih riak kho mi si le 25 man khan si ko ka zong. Ale hin je chu khan bak te. Si hi ka kan bathroom si le. Ai tuah chi bi ko. Hika cu 30 man si. Twin bed kan ti le mu, twin room kan ti le hi cu 30 man si ve. Hi cu 30 si. Kan yi chu kan in ta kha tu chi ko le hika cu. Zan zong ah um har ahcun inn hmai ah khan ṭhut dir in nga ko nga ko hi. Lai Vila khuaria buk in lunglawm tein kan don hna. Kum 22 nak Chin Miphun Ni a nai cang. Ramchung ramleng in Thantlang Chin Miphun Ni hmanh ah tlun a duhmi hna nih tlun inn kong ah na lungre thei hlah. Lai Vila khuaria buk ah hnangam tein i ṭhum khawh a si. A khan. Khan kha khan hlei khat um le te cu minung 24 riak khawng ah double room pali um, triple twin room kha panga um, triple room kha pahnih um. Kanmah kan hika Lai Villa ka sau in khan facility pawl cu atu ahcun tilum le tikik kha kholhnak maw a ngah cun yitan pawl a ngah cun wifi ngah la prefer ngah la Free in. Free in si lai. A man pawl cu 30 man um, 25 man um, 20 man um. 20 man a ding bik. Ah, 20 man ding. 20 man pawl cu mah YouTube kan ta ai tuai lomi khan thum khan se te lai. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sungtho kan nu run inn te kha mun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt.